Татьяна Кондратьевна Ядрихинская аатынан Намнааҕы социальнай-геронтологическай киин иһинэн ааҕар балаҕан араадьыйата үлэлиир. Үлэлээбитэ сэттэ эҥин сыл буоллаҕа дии. Ол эрэн бу кэнники условиябыт тупсан, маннык мааны уораҕайданан баран бу курдук техниканан биэрэбит, онтон урут утарыта көстөн олорон, уонна анараа кыра дьиэҕэ били колонканан иһиллэр этэ. Бүгүҥҥү биэриигэ Мария Михайловна Бочонина уонна Владимир Николаевич Иванов кытынналар. Кэрдиис кэмҥэ итинник ааҕааччылар уларыйаллар. Уонна төһө кыалларынан били тугунан телефонунан сибээс, биэрии олохтуу сатыыбыт. Сонуннаргытын хантан ылаҕытый? Сонуннары манна дьиэ иһинэн буола турар хамсааһыннартан ылабыт. Төһө кылларынан били барыларыгар информированнай буолалларын наадатыгар, уонна кэлэр кэм тэрээһиннэригэр эмиэ бэлэмнээх буолалларыгар, уонна кырдьаҕастары ордук кэрэхсэтэ сэргэтэр оройуон, өрөспүүбүлүкэ уонна Арассыыйа уонна аан дойду эмиэ киэлитигэр тахсааччылар. Аламай күн саламынан ытык-мааны ыксайылларбыт. Дьэрэ-доҕоттор, бүгүҥҥэ аан күн арыллыбытынан, Наммыт үрдүгэр Эҥсиэлибит хочотугар саҥа сарсыарда сандаарыйбытынан итии-истиҥ эйэҕэс эҕэрдэбитин ыытабыт. Уонна бу бүгү күҥҥэ ааҕар балаҕаммыт араадьыйатын саҕалыыбыт. Соргу дугуй доҕоттоор! Барҕа баардый! Бүгүҥҥү мааны күҥҥэ ситигирдик былыргылыы эҕэрдэни этиэххэ. Бүгүн тохсунньу сүүрбэ күнүгэр сарсыарда 11 чаас 30 мүнүүтэҕэ аан күн мүнүүтэ. Аан күн бэнидиэнньик. Быһа бииргэ таҕыстыбыт биһиги Мария Бочонина уонна Владимир Иванов. Сэргэх истээччилэрбитигэр саҥа күнүнэн эҕэрдэ! Эҕэрдэ! Өрөбүллэр ааттылар. Били саҥа дьыллааҕы сандалы тааспыт остуоруйатыгар ааһар дьыл бэлиэтэ дракоммут эппитигэр дылы өссө үтүө кэм кэлэн иһиэ буоллаҕа. Дьэ, дьэ, дьэ. Уонна били сүрүн дьоруойбутун Апчара диэн эриэн үүнү алыптаах чаара оҥорор хас биирдиибит бэйэбит илиибитигэр буоллаҕа. Тускул! Оннук дии. Тускул! Оннук буола турдун. Хас күммүт сарсыардааҥы сэрээккэттэн саҕалаан, күммүт сэргэх тиһигэ саҕаланнаҕа буоллун. Ол тиһикпитигэр күнүн аайы хас тыынарбытын, доруобуйабыт тутулун иһиллиир, аһыырбытын, таҥаспытын-саппытын, дьиэбитин-уоппутун көрөр үтүөкэн үлэһиттэрбит тулалыыллар. Оннук, оннук. Дьэ, махтал маанытынан күммүт саҕаланна. Ааҕар балаҕан араадьыйабытыгар бүгүн биэриибит укулаата ытык-мааны киһибит Тамара Семеновна Евграфова Хоҥкуйа Хотун ыраахтан анаан-минээн ыытар алгыстаах илдьитин истиэхпит. Салгыы Кыайыы кыым Салгыы Кыайыыга кыым буолан кыттыһан диэн Улуу Кыайыы сылын сырдатар балаһа. Соһо сылдьар сойбот сонуннарбытын сырдатыахпыт. Бука бары таптыыр суруйааччыларбытын кытта олоҕу анааран ылыахпыт. Дьэ ким буолуой? Уонна оттон дьэ билиҥҥи түгэҥҥэ аан айылҕабыт иһийэр кэмигэр кэмигэр тохтоон ылыахпыт. Дьэ бэрт. Дьэ бэрт. Айаннатыахха. Айаннатыахха. Хоҥкуйа хотун алгыстаах илдьитин истиэххэ. Алгыһы Мария Васильевна иһитиннэриэ. Махтал. Дьэр доҕоттор, үтүө күнүнэн! Кыраһалаах сарсыарданы көрөөт, тойон аҕам сарсыарда таһырдьаттан киирээт, оо, хүлүкүүттэр киирбиттэр, кыраһа түспүт, суолларын саппыттар диэн кэпсээбитинэн киирэрин саныы түстүм. Бөлүүн кыраһалаабыт, тымныыбыт намыраабыт, сир-дойду ырааһырбыт курдук сэргэхсийбит. Дьикти дии, өбүгэлэрбит этиилэрэ, итэҕэллэрэ сөп түбэспититтэн наһаа диэн сонньуйдум. Дьэ, аны Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө үлүмнэһэн үлэлиэхпит буоллаҕа. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн ыҥырыыга тирэнэн, үйэтитии үгэнэ, ахтан-санаан ааһыы ытык чаастара буолуохтара. Ол кэм өрөгөй кыайыыта өйбүтүгэр-сүрэхпитигэр дириҥник иҥиэҕэ. Быйылгы дьыл торума, олохпут биир кэрдиис кэмин үтүө түгэннэрин байыттын, урут ситиһиллибэтэх ситиһиилэринэн үөртүн, дьон-сэргэ олоҕо чэпчээтин. Баҕарар баҕабыт барыта-барыта туоларыгар кытаанах үктэли ууруоҕуҥ. Хаҥа сарсыардаҕа саҥа сырдык санаа сандаарыйа турдун, үтүө сарсыардаҕа алгыстаах аартык арылыннын. Хоҥкуйа хотун алгыстаах илдьитин биһиги иһиттибит уонна биһиги тириэртибит. Тохсунньу 20 күнэ 2025 сыл. Сана күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэ доҕоттоор! Үтүө да тыллары тиһэр айыы санаалаах Далбар Хотун Тамара Семеновна. Ити курдук сүргэбитин көтөҕө, барыбытын түмэ, эйэлээх сыһыаны, истиҥ санааны, бигэ тирэҕи тэрийсэн барар. Инники баран иһиэҕиҥ, бары бииргэ буолуоҕуҥ. Онно кыайыыга кыым буолан кыттыһан балааҕа киириэҕиҥ. Күүппүт күммүт күндү күммүт. Өлбөт-сүппэт кэскиллэнэн, үөрүү-көтүү үктэллэнэн Кыайыы күнэ! Кыайыы күнэ төһөлөөх харах уута уулаах ыарахаттары көрсөн аҕалбыттарын биһиги өссө да умнубаппыт. Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө Сахабыт сирин Россия үрдүнэн хамсааһын бара турар. Кыайыы знамята Сахабыт сирин устун айанныырын дьон-сэргэ көрсөр. Сахабыт сирин устун айанныырын Кыайыы знамята өрөспүүбүлүкэтээҕи эстэпиэтэ ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга сирдиир сыаллаах-соруктаах. Улуу Кыайыы 80 сылынан 24 сыл ахсынньы 28 күнүгэр саҕаламмыта. Бу хамсааһын 2025 сыл ыам ыйын 9 күнүгэр диэри ыытыллар. Кыайыы знамята өрөспүүбүлүкэ бары улуустарынан айаннаан Дьокуускайга ыам ыйын 9 күнүгэр кэлиэҕэ. Дьэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Мааны уораҕайбыт иһинэн бу улуукан кэмҥэ анаммыт долгуна ааспыт 24 сылга саҕалаабыппыт. Ол курдук былырыыҥҥы сылбытын ыкса ыалбыт Екатерина Егоровна Сметанина убайыгар буойун суруйааччы Тимофей Егорович Сметанин үбүлүөйдээх 105 сылыгар анаан түһүмэх тэрээһиннэри ыыппыппыт. Олох күнэ, уруй күнэ, норуоттарга эйэ эрэл, туругурар дьоллоох кэрэ Кыайыы күнэ, Улуу Кыайыы сылынан, доҕоттоор, бу сүҥкэн суолталаах сылга бэйэбит кыахпытынан кыттарга бу сылы үрдүк таһаарыылаахтык көтөҕүллэн бэлиэтииргэ кыһанабыт. Оччотооҕу олох сүнньэ, былааннаах экэниэмикэ. Сэрии кэмигэр норуот күүһүн күүрдүүгэ улахан көдьүүстээҕин көрдөрбүтэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии уустук сылларыгар тыл, тыыл үлэтигэр собуоттарга сэрии сэбин оҥоруу, бааһыналарга үлэ, сүөһү көрүүтэ, утуйары умнан туран үлэ этэ. Барыта фроҥҥа, барыта кыайыы туһугар буоһун туох баар олох уонна үлэ хайысхатын салайара. Ол эрэн сөҕөр биир маннык хайысханан үлэ барбыт. Холобур, Дьокуускай куоракка урут хаһан даҕаны тэриллибэтэх бырамыысыланнас хайысхата өстүөкүлэ собуота бэрт кылгас кэм иһигэр тэриллэн табаар оҥорор оҥорон барбыттара. Дьиҥэр, өстүөкүлэ оҥорор собуоту тутуу өссө 1904 сылга былааннаммыт эбит. Тоҕото өйдөнөр, Саха сиригэр үлтүркэй, бэрт ыйааһыннаах табаары тиэйэн аҕалыы олус олус ороскуоттаах этэ. Миэстэтигэр оҥоруу элбэх кыһалҕаны быһаарыан сөп этэ. Былаан быһыытынан собуокка сүрүннээн түннүк тааһын, лаампа тааһын, эмтиэкэ иһиттэрин, ыстакааннары, үүт, кыбаас иһиттэрин оҥоруохтаах этилэр. Чинчийии көрдөрбүтүнэн, биһиги намныыр суолбутугар өстүөкүлэ оҥорорго сөптөөх кварц кумах баар эбит. Урут хаһан даҕаны тэриллэ илик бырамыысыланнас хайысхатын оҥоруу күүстээх сананыы. Үлэһиттэр бары кэриэтэ улаатан эрэр 45 саастаах оҕолор буолбуттар. Кыаллыбат кэриэтэ араас оҥоһуктар көстөн барбыттар. Сүрүн кыһалҕанан итиини тулуйумтуо, кирпииччэни оҥоруу буолбут. Түннүк тааһын буһарар оһоххо оннук эрэ кирпииччэ ирдэнэр эбит. Ол да буоллар кыһалҕаны туораабыттар. Бу собуот оннун булан үлэлээн барбыт. Билигин ол собуот туһунан иһиллибэт эбит, ыйыталаһан көрдүбүт. Арай били автобус остановката баара дии. Ээ, оннук, оннук. Аҕыйах сыллааҕыта Столичнай рынок чугаһынан Өстүөкүлэ собуота диэн автобус тохтобула баара. Хаһан эрэ ити диэки собуот үлэлии турдаҕа. Үлэһиттэр күннэтэ таас иһит түннүк тааһа оҥоро үлэлэригэр тиэтэйдэхтэрэ. Тугу эмэ биллэхпитинэ салгыы таһаарыахпыт. Саҥа үүммүт күммүт уу долгураҥынан устан, этэҥҥэ ааһан иһэр. Оннук дуо? Оннук. Оннук. Ааҕар балаҕаммыт араадьыйатын сойбот солуннарбыт балаһа салгыыр. Чуумпу таайтарыылаах таҥха кэмигэр аараан ылыахха. Алампа таҥханы саҥа саха дьоно уһун кыһын устатыгар сэргэхсийэр биир суолларынан ааттаабыта. Былыргылар этэллэринэн ахсынньы 22 күнүттэн ол били кыһыҥҥы Ньукуолуммут күн-түүн тэҥнэһэр таҥарата. Тохсунньу 19 күнүгэр Кириһиэнньэбит уунан ыраастанар таҥарата диэри сир түннүгэ аһыллар, үөл сүүрүк үксүүр, таҥха этиитиилээх кэм буолар. Онон сэрэнэр, сэрбэнэр, харыстанар наада диэн бары ылынан бу кэми туораатыбыт. Бу ааспыт кэрдиискэ тохсунньу 17 күнэ алгыстаах аман күнү атаардыбыт. Алгысчыппыт Нина Иннокентьевна Хордогосова алгыс түһэрдэ. Өрүү да буоларын курдук быйыл алгысчыппыт таҥха оонньууларыгар ыҥырбыта. Быһа холуйан кэлэн тохсунньу 17 күнэ чөл күн. Оонньуулар иннилэринэ алгыс түһэриэҕэ. Онон сыалыһар быырдыы сымнаан, сылаанньыйан алгыстанныбыт. Инна Инникидиевна билиҥҥи кэмҥэ судургу ньымалаах. Хайа баҕарар саха киһитэ дьиэ кэргэнэ олоро түстэ да таҥхалаабытынан барар сэрэбиэйдэри оонньотор. Биһиги сылын аайы оонньуур оонньууларбыт оннуктар. Алгыс сарпа сарадах сардаҥатын түһэрэрэ. Нина Иннокентьевна бытыгар тускул! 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 Өбүгэлэрбит күүһэ көмүскэл буола турдун, амарах санаалаах хараанныы сырыттын. Уһун үйэни баҕарабыт. Дьэ, итиэннэ айылҕабыт иһийэр кэмигэр үһүйээннэри кэпсэтии салҕанар. Иччитэх өтөххө муһуннахха онно кэпсэтиэхпит. Ол аата тугуй диэбит эбит буоллаххытына, ааҕааччылар көрдөһүүлэринэн итинник балаһа баар буолла. Манна араас били этэр курдук иччилээх кэпсээннэри, случайдары кэпсэтиэхпит. Түөтүргү чэй кэнтэн күүтэбит. Мааны уораҕайбыт иһинэн ааҕар былаҕыммыт, ол аата библиотекабыт ааҕааччыларын сүтэрбэккэ, өссө элбэтэ турарыгар олус диэн баҕарабыт. Кинигэ тула мустаргытыгар ыҥырабыт. Эһиги этиилэргитин, санааларгытын күүтэбит. Библиотека аана өрүү аһаҕас. Саҥа аһылынан саҥардыллыбыт библиотека ааҕаччыларын үөрдэ. Үтүө түмүктэри аҕала туруоҕа диэн эрэнэбит. Сахабыт сирэ доҕоттор, саамай ааҕар регион үрдүк статуһа бигэргэтиллэ турар. Турарыгар ааҕар балаҕаммыт муораҕа хаапылата эбилиннин. Тускул! Ааҕыы таптыыр дьарыкпыт. Ааҕааччылары тарда турдун. Бу соторутааҕыта тохсунньу 13 күрэс түмүгүнэн таптаан ааҕар Кыым хаһыаппыт сыл бастыҥ өрөспүүбүлүкэтээҕи таһаарыыта буолла. Дьэ бэрт. Ааспыт сыллааҕы көрдөрүүнэн хаһыат бэчээтинэн тахсар ахсаана 13 105. Бу Уһук Илиҥҥэ эрэ буолбакка, Арассыыйа үрдүнэн сөҕүмэр көрдөрүү эбит, доҕоттор. Мантан 10 000 кэриҥэ сурутуунан Саха сирин бары муннуктарыгар тарҕанар. Онон Кыым хаһыат Саха сирэ саамай ааҕар эрэгийиэн буолуутугар, уопсастыба сайдыытыгар уонна саха тылын тарҕатыытыгар сүҥкэн суолталаах диэн бэлиэтиир эрэдээксийэ. Түгэнинэн туһанан эрэдээксийэ аатыттан бары Кыым суруйааччыларыгар, сурутааччыларыгар уонна ааҕааччыларыгар ис сүрэхтэн махтанабыт. Үүммүт сыл үгүс үтүөнү, ситиһиини, табыллыыны аҕаллын. Иллээх, эйэлээх, уйгулаах, быйаҥнаах, сайдыылаах олоҕу бары бииргэ уһансыаҕыҥ. Сылга, сылга биирдэ, сылга биирдэ оҕо буолан ылыахха диэн ырыаҕа ылланарын курдук оҕо курдук үөрэ, кэрэхсиир интернет киэҥ киэлитигэр хаар кириэппэһи көрдүбүт. Хаарынан оонньоон, оонньоон аҕай кэллэхпит дии. Оннук дуо, доҕоттоор? Онно ол курдук Орто Халымаҕа хаарынан кириэппэс оҥордулар. Бу 5 саастаах кыыһыгар анаан Александр Князев тутууга тутуута буолан буолар диэн Халыма долгуннара телеграм-канал иһитиннэрбит. Аата үчүгэйин, доҕоттоор! Кырачаан оҕону, улахан да киһини үөрдэр, үөрэр, үөрэрбит бэйэбит илиибит иһигэр буоллаҕа. Диэмэ даҕаны. Онон мантан сиэттэрэн туску туһаайан хаар оҥоһук баара хараҕы үөрдэр, диэн Наммыт сэлиэнньэтин ветераныгар Дмитрий Михайлович Елисеевкэ куйаар ситиминэн махтанабыт. Рабочайдыыр кэмигэр бу мааны уораҕайбыт таһыгар өссө олох эрдэттэн, сэтинньи ыйтан саҕалаан хаары мунньубута. Ол мунньубута ити сүрдээх улахан моҕой кыыл дьэ тиэргэммитигэр тыылыы тэбэн аҕай сытар. Аны саас хаар ууллуо ууллуор диэри өссө да үөрдүө туруоҕа. Онно махтал Дмитрий Алексеевич. Дьону-сэргэни эйгэҕин үөрдэ, сылдьарыҥ алгыстаах буоллун, чөл, чэгиэн буол. Хаар туһунан кэпсээтэххэ, Новосибирскай куоракка туран Өлүөнэ өрүс хаар оҥоһуга Гран-приһи ылла. Баҕалар, сахалар барахсаттан этэҥҥэ ситиһиини сиэтэллэр, онтон биһи сэмэйдик үөрэбит. Уонна Оннук уонна биир үтүө улахан солун. Үөрэн-көтөн туран куйаар ситиминэн эҕэрдэлиибит ветеран үлэһиппитин Евдокия Петровна Петухованы. Евдокия Петровна уолаттара бу ыйга Красноярскай куоракка Большенный лед Сибири диэн хара оҥоһукка бастакы миэстэни ыллылар. Уолаттар өрүү да кытталлар уонна бастыыллар. Былырыын Магадан куоратынан буолбут күрэххэ эмиэ бастыҥнар ааттаммыттара. Ситиһии ситиилэнэн кэлэ турдун, үүнүү-сайдыы төрүттэнэ турдун. Эҕэрдэ! Үтүө үүммүт күнүнэн өссө төгүл доҕоттор! Чэбдик буоллун доруобуйаҕыт, сэргэх буоллун сэбэрэҕит! Сойбот солуннарбытын салгыыбыт. Таабырынна таайыҥ эрэ, үөккэ өкөс, хонууга хорос баар үһү. Бээрэ, ээ, хонууга, ээ, хонууга ииллиир, оттон хорос гынар куобах буоллаҕа дии. Маладьыас, куобах туһунан кэпсиим эрэ. Дьээрэ, дьээрэ, Биһи сахабыт куобахтара Карелия диэн дойдуга тиийбиттэр. Онно улахан айдааны таһаарбыттар. Оо, бу барахсаттар тугу гыммыттарый? Оттон аһара элбээтэхтэрэ буолуо. Харамайдар манна кэлэн тарҕаныыларын учуонайдар экологическай бандитизм диэн ааттыыллар эбит. Саха сирин куобахтарын туһунан Петрозаводскайдааҕы судаарыстыбаннай университет биология факультетын декана, академик Эрнест Ивантер Карелия кыылын харамайын туһаныы Быга кэпсиир учуонай саха куобаҕа ордук тулуурдааҕын уонна маннааҕы куобахтарга суох ыарыылаах буолуон сөптөөҕүн эппит. Онон ыҥырыыта суох ыалдьыттар Карелия экологиятын хамсатыахтара диэн куттанар эбит. Ол эрээри кэлии куобахтар тарҕаныыларын хайдах тохтоторо билбэт. Биир кыһалҕа буолбут эбит. Үгүс сыл буолан баран, дьэ, дойдубутугар куобахтар көстүтэлээн эрэллэр дииллэр. Аны Карелияҕа тиийиэхтэригэр диэри күүтэбит. Саҥа күнүнэн, доҕоттоор! Саҥа Саҥа күнүнэн, доҕоттоор! Саҥа санааларынан! Аны хоту Киирикэп арыытыгар тиийиэххэ. Манна дьиикэй дьонтон тутулуга суох үөскүү сылдьар ынах сүөһү баар эбит. Генынан чинчийэн таарбыттара олох да бу маннааҕы сахабыт ынаҕын кытта ханыылыы диэннээх диэн буолбут. Тыый, хантан бу хоту арыыга арыы сиргэ биһиги сүөһүбүт тиийэн хаалла? Дьэ манна хасыһан булбуттара иннитэр 16 үйэҕэ сири-дойдуну чинчийэр экспедициялар үүт, арыы, эт наадатыгар таспыттар эбит. Онон саха ынаҕа дьиикэй сүөһү буолан Чириков арыытыгар үөскүү тэнийэ сылдьар эбит. Ону туоһулуур архыып докумуоннара көстүбүттэр. Бүгүн күммүт тулабытын тупсардын, түгэннэринэн киэргэттин, сэргэччи күн эһиэхэ буолуохтун. Соһо сылдьар сойбот солуннарбытын салгыыбыт. Олоһун диэн сэргээн Наммытыгар хабылыкка дьарык буолбутун туһунан кэпсиибит. Үс күнү быһа Нам улууһун спортка уонна физическэй культураҕа управлениетын көҕүлээһининэн хабылыкка уонна хаамыскаҕа үс күннээх дьарык ааста. Дьарыкка нэһилиэктэртэн кэлэннэр хабылыкчыттар сөпкө тыыныыга, стойкаҕа сүбэлэри истибиттэр, эрчиллибиттэр. Дьарыкка сылдьыбыттар хабылыгы хайдах оонньуурга сорудах ылан хаалбыттар. Бэртээхэй тэрээһин буолбут. Ити оонньууну бэйэбит кыахпытынан оонньуубут, туох да олоһун сэргиибит. Манна мааны уораҕайбытын кытта улуустааҕы остуол оонньууларын оонньууларбыт түмсүүтүн сүрүннээччибит буолар. Бу тэрээһин Никонов Витя Бэрбээкэй диэн сахалыы оонньууларбыт түмсүүтүн сүрүннээччибит буолар. Бу тэрээһиҥҥэ Модуттан эмиэ кыттыбыттар эбит. Ааспыт күһүн балаҕан ыйыгар Модут Кэнчээри уһуйааны кытта бырайыакпыт чэрчитинэн Розалия Семеновна Ядрихинская маастар-кылаас биэрэн турар уонна сааскы күөх күрэскэ ыҥырбыта. Онно хабылык, ыксаан, күөрчэх күрэхтэрэ киириэхтэрэ диэн былааҥҥа баар, уларыйыан эмиэ сөп. Күөн күрэс муус устар ыйга сааскы Күөн күрэс муус устар ыйга сааскы олонньу быытынан ыытыллыаҕа. Манна спортивнай сүрүннээччибит Анатолий Константинович Охотин үлэлэһэ сылдьар. Саҥа күрүнэн доҕоттор, күрэххэ бэлэмнэнэ хамсаныахха, сатыыр сатаабат буол, хамсаныахха наада. Төһөнөн хамсана-имсэнэ сүһүөр сүһүөхтэргитин имитэ сылдьаҕыт да, соччонон хойут кырдьаҕыт. Уһун үйэлээх биһиги өбүгэлэрбит кистэлэҥнэрэ ол этэ. Тохтоло суох хамсаныы, ыраас, сибиэһэй ас, чөл олох, айылҕалыы да алтыһыы, туохха барытыгар кыыһырбакка, ньиэрбинэйдээбэккэ, муударайдык сыһыаннаһыы. Ыраас буоллун ыраҕыт, сылаас буоллун сыаҥҥыт, истиҥ буоллун кэпсэтиигит, араас эгэлгэ таптыыр дьарыктарбытын, үлэбитин өрө тутан кэрэ буоллун тулаҕыт. Таптыыр үлэҥ ырыа курдук эбээт, тахсардаах, тахсыбаттаах, таҥастара эрэ тохтуоххун баҕарбаккын. Бу таптыыр таптыыр суруйааччыбыт анаарыытыгар кэллибит. Барыбытыгар чугас, истиҥ суруйааччыбыт норуот, норуот суруйааччыта Саха Республикатын уксуустубатын үтүөлээх диэйэтэлэ Латынь Ойуунскай аатынан Судаарыстыбаннай премия лауреата. Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа эппитэ. Амма Аччыгыйа бу тохсунньу ыйга төрөөбүт күннээх алта киилоҕа төрөөбүтэ 119 сыла буолбута. Таптыыр суруйааччыбыт эппитин курдук таҕыстар эрэ, саҕаланар эрэ, тохтообот дьарыктаах буолуохха доҕоттоор. Амма Аччыгыйа хаһыатыгар отучча сыл үлэлээбитэ. Кини туһунан Бэлэм буол, Кэскил кылаабынай редакторынан биэһэнтэн тахса сыл үлэлээбит Нина Иннокентьевна Протопопова суруйбут ахтыытыттан. Төһө даҕаны хас биирдиибит Николай Егоровиһы кытта тэҥнээх киһи курдук туттан бииргэ үлэлии, тэҥҥэ оонньуу сылдьыбыппыт иһин биһиги билэрбит кини кимин, биһиги киммитин. Оҕонньорбут бэйэтэ төһө даҕаны биһиги таһыммытыгар түһэн, тэҥнээх курдук туттан тутта сатаабытын иһин, үөһээ эппит кирбиини биһиги хаһан даҕаны кэспэтэхпит, ордук хоһу туттубатахпыт, халты мааргы саҥабытынан хоргуппатахпыт, хоргуппутун өйдөөбөппүт. Ол кини сабыдыалынан кылааккайдаммыт коллектив уопсай сиэрэ-майгыта этэ. Биһиги сүгүрүйэбит киниэхэ. Кини үрдүк аатыгар суолугар олуччулаах аатыгар эрэ буолбакка, сүгүрүйэбит улуутумсуйа сатаабат улуу киһиэхэ. Амма Аччыгыйа бастакылартан биирдэстэринэн ох тылы туттуу үтүө холобурун көрдөрбүт үтүөлээх суруйааччы буолар. Кини уустук санааны уу сахалыы бэргэнник этии маастарын быһыытынан сыаналанар. Холобур, кырдьык кимиэхэ даҕаны балыйтарбат, сырдык туохха да хаххалаппат, ньургун сүрэх туохтан да дьулайбат. Оннук ээ, син биир кылбайан тахсар кырдьык. Өссө бу курдук эппит Аммаччыгыйа. Тутуу тугу да гыммат баар эбит улахан сылаалаах үлэ. Чахчыта да оннук буоллаҕа. Быар куустан олоруу саҕа мөкү баар үһү дуо? Киһи көхсүгэр көстө сылдьар кыната суох. Кини сытыы кыната өйүн, сүрэҕин дьулуура. Дьэ диэмэ, оннук ыаллардаахпыт эбээт биһиги. Өрүү тугунан эрэ умайа, тугу эрэ кэпсии, туох эрэ дьарыктаах дьоннордоохпут. Аны бу доҕор көһүннэҕинэ күүс холбонно да эн барыны тулуйуоҥ, барыны кыайыаҥ. Оннук, оннук кыттыстахха туох баар барыта кыаллар. Уонна түмүккэ дойдуга туохтан да үчүгэй эйэ, туохтан да куһаҕан иҥсэ баар. Туску! Туску! Или Үтүө эйэ сарсыардан туругурдун, идэмэрдээх сэрии бүтэр уһуга кэллин! Үтүө сарсыарданан үгүрү-сүгүрү буоллуҥ. Сарсыардаттан үөрүҥ-көтүҥ уһуктаат, үрүҥ күнү айхаллааҥ! Эти-хааны эрчийэн, эргичиҥнээн, имиллэҥнээн, эдэргитин эргитэн эрчимнээхтик хамсаныҥ, көххө сылдьыахха, тэрээһиннэргэ кыттыахха. Ааспыт кэрдиискэ Санаара, Санаара Степанида Ивановна Иванова айылҕаҕар улаханнык Махтан диэн сырдык санаалары сахпыт хоһоонун хонуутун сайдама, сайаҕаһа өрүү баар буола турдун. Махтал мааныта киниэхэ, киһиэхэ. Бүгүн Өрүү буоларын курдук, Сир түннүгэ диэн саҥа хаһыаты, сурунаалы сырдатыы үс чаастан буолуоҕа. Саҥа күнүнэн сиэттиһэн сардаҥалыын сырсыаҕын, сырдык санаа кынаттаннын. Үчүгэйгэ тардыһар эрэл санаабыт эрчимирдин, кэскилгэ тэринэр кэтимэл санаабыт кэҥээтин. Биэриигэ Кыым, Саха сирэ хаһыаттар матырыйаалларын туһанныбыт. Көрсүөххэ диэри, доҕоттоор! Эфиргэ көрсүөххэ диэри!